Jacob Jones codi'n uwch na Aaron Williams. Can sydd yna. Nathan Wood, dangos gormod o honna i Alex Moore. Cyfle fanna, yr ergyd yn dod i mewn yn y diwedd gan Nathan Wood, ond heibio'r postyn. Chydig llain o 7 munud ar y cloc, dyna'r ergyd gyntaf da ni wedi cael hyd yma. Nathan Peets. George Hughes wedi dod yn ddifn. Astols yn mynd yn hir, chwilio am rediad Aaron Williams. Williams cyrraedd y bel, sy'n cyflaf yma i Aaron Williams. Dyna chi arbediad gan Luke Armstrong yn y gol. Y bel hir yn cyrraedd Williams, cyffyrddiad gan Williams yn creu cyfle iddo fo hun, ond oedd Armstrong allan o'i gol yn sydyn. Gwaith da fanna gan y golwr. Williams troi ty fewn. William Gymor, George Hughes. Hughes. Skipo'r bel ar draws i Ethan Roberts. Chydig o le rwan gan Roberts, gallu rhoi y bel i mewn i'r canol. Tuag at Robles, y bel oddi ar y trawst. Wel, mi oedd Luke Armstrong wedi ei giro, ond yn anffodus i Bae Colwyn oddi ar y trawst ddoth hi. Dydy Pen-y-bont ddim wedi delio efo'r peli hir i mewn i'r canol hyd yma. Robles. Cyflawr mai Eiron Edwards ar ergyd. Yr arbediad gan Armstrong. Cyffyrddiad hyfryd gan Lwy Robles. Gosod ti i Eiron Edwards. Eiron Edwards efo'r ergyd ar y cynnig cynta. Ond arbediad eitha cyffyrddus i Armstrong yn y diwedd. Bae Colwyn rwan yn dechrau cnoci ar y drws. Tri am ddiffynwr mawr i fyny o'r cefn. Williams i mewn i'r canol. Y peniad gan Aaron Williams sydd at Luke Armstrong. Honna'n gyfle euraidd y fanna i Aaron Williams. Peniad o 6 llath. 31 munud ar y cloc. George Hughes ar Cicryr i mewn i canol. Tuag at Robles ac mae Armstrong yn neud yr arbediad. Bil dda i mewn y fanna gan George Hughes. A nid am y tro cyntaf pnawn yma, Luke Armstrong ar arbediad. Armstrong wedi amgylchynu yn y cwrt 6. Bel tuag at y poster agosa. Ac mae'r bel yn diweddu yng nghefn y rhwyd. A dwi'n ama na sydd i mewn o'r gornol mae di mynd. George Hughes sydd i weld yn hawlio hi. Ella wedi wedi cael cyffyrddiad gan unau'r golwr neu amddiffynwr ar y postyn agosa. Ond fydd i moch gan Bae Colwyn wrth nhw fynd un i ddim ar y blaen. Ac yn heiddiannol hefyd. Aaron Williams troi bel cyrraedd Lwy Robles. Robles parhau efo meddiant. Ac yn cael y bel ar draws i'r canol. Bel yn disgyn i Alex Moore ar ymyl y cwrt. Alex Moore efallai gorfod cymryd yr ergyd ar y cynnig cynta. Ni yn yr amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar diwedd y hanner. Bel hir i mewn gan George Hughes i'r canol. Ac na'n llyman i fyny. Wel, oedd Ryan Astols yn meddwl bod wedi dyblu mantais Bae Colwyn y fanna. Ond dwi'n meddwl na Astols oedd yn camsefyll ar ôl i Robles cael y cyffyrddiad. Ac dyna ni'r chwigban reit ar diwedd yr hanner. Mal Davies yn ôl i Baker i fyny. Tuag at Can. Can gwarchod y bel. Waith dda ganddo fo. Gwarchod ti rhag Ryan Astols. Nathan Wood. Croesiad isal i mewn. Tuag at Can. Bel cyrraedd Clayton Green. Os y gyflef yma i Noah Daly. A mae Noah Daly yn reit yng nghefn y rhwyd ac yn union i'r sgôr. Efo 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Mae Pen-y-bont yn gyfartal. Bae Colwyn methu delio efo'r bel i mewn i'r canol. Ac mae Noah Daly efo'i ail gol ar 10 o'r tymor yn union i'r sgôr i Pen-y-bont. George Hughes sydd i gymryd y gic gornol. Tuag at postyn pella. Ac unwaith eto mae gic gornol gan George Hughes yn diweddu yng nghefn y rhwyd. Wel, 2 funud ar ôl i Pen-y-bont dod y gyfartal ac yr un stori ac efo'r gol gynta. Cic gornel i mewn i'r canol gan George Hughes. Pen-y-bont ddim yn delio efo hi.
ac y bel yn diweddu yng nghefn y rwyd. Arsenal sy'n gwneud digon i Bae Colwyn. Yn gallu clirio i fyny tuag at Jordan Davies. Jordan Davies yn rheoli'n hyfryd. Mae Aaron Williams brasgamu tu allan iddo fo. Williams derbyn y bel. Jordan Davies yn gofyn amdani, y bel i mewn i'r canol. Ac dwi'n ama fod y bas yn ynny'n dda, a just Jordan Davies o'n methu cael cyffyrddiad arni. Roedd yma am grisiad gan Pritchard. Davies yn clirio. Robles, cyrraedd yna o blaen Williams yma. Nathaniel Williams wedi neidio i mewn i'r dacl. Ac dwi'n yn siŵr os oedd wedi cyffwrdd â Robles, ond mae Robles i lawr wedi brifo. Ond yn sicr mae Nathaniel Williams wedi neidio i mewn o fanna. Ac mae Nathaniel Williams yn fel cardyn coch. Dim amheuas gan Nicholas Pratt y dyfarnwr. Ac efo chydig dros 10 munud o'r gêm o weddill. Pen-y-bont yn gor'o chwarae efo 10-1. Coming allan at Williams. Aaron Williams erbyn Kane Owen. Cummings sydd efo fo, Aaron Williams mynd i un, tuag at y postyn pella. Moore, nôl i'r canol. Bell yn cyrraedd, Jordan Davies. A efo 5 munud o'r 90 o weddill, siawns o Jordan Davies wedi sicrhau 3 pwynt yma i Bae Colwyn. Dim camgymeriad gan yr ymosodwr. Jordan Davies wedi sgorio ei 4edd gol o yn erbyn Pen-y-bont tymor yma. I mewn yn isaf mae'n dod gan Kane Owen, ond Jamie Cumming yn clirio. While Davies yn helpu bel nôl i'r canol. O Alex Brown esmonach ohoni, ac yr ergyd gan Billy Borge i'r rhwyd ochr. Wel, Alex Brown yn ddiolchgar o fanna bod Billy Borge heb roed y bel yng nghefn y rhwyd, esmonach gan y golwr.